السلام عليكم الدراري، معكم تاك. دابا حنا كنا في الشابيتر 2 ديال لا فيزيك بيسيكولوج بوان فار. حنا وصلنا هنا ودابا غادي نكملو لا فيرسون ديالنا حتى حنا كنا واصلين هنايا. المهم في l'observation, l'eau de chaud se trouble. Rappelle l'eau de chaud se trouble en présence je veux dire dioxyde de carbone. Conclusion: Perrier, comme toutes les boissons gazeuses, contient du dioxyde de carbone qui trouble l'eau de chaud. C'est un mélange aqueux. المهم دابا حنا سالينا الشابيتر 2 ديال سميتو ديال لي ميلونج اغو. دابا غادي نديرو شويه تاع لو شابيتر 3. Chapitre 3: Séparation des constituants d'un mélange homogène. واخا حنا غادي نهبطو شويه نبقاو هادشي. اجي خصكم تفهموا السيد ديال الكوليج باش هما تيفهموا هادشي تاع لا فيزيك. انا غادي نشرح لكم لي سوليد ديسو دون لي بوissons. اكسبيريونس عندها واحد الاكسبيريونس مهمه. Chauffons un peu d'eau minérale dans un air long mais كيفاش كيقولوها. المهم تلقوا فوق observation. L'eau s'est entièrement vaporisée et on observe l'apparition d'une poudre blanche sur les parois de l'air laineux. نتوما شتي تما كاين انيريان. هذيك الشلقه هادي سميتها انيريان اللي تحتاني ديالها هادي سميتها او مينيرال. وهاد البوطه هادي كتسمى بيك الكتريك. هادي بيك الكتريك باش كنشعلوه. هنا كاين interprétation. L'étiquette de l'eau minérale indique l'existence de particules appelées ions sodium, calcium, magnésium, bicarbonate, sulfate, chlorure زعما. هنا باش كيشرحوا واحد الطابلو ديال مينيراسيون كاركتيرستيك. تما كيزيدو فيها شحال من تكون هي من ميغا زعما هادشي. المهم فهمتو. عندنا الكالسيوم، مغنيسيوم، صوديوم، بوتاسيوم، بيكربونات، سلفات، نيرات. وهنا شيكور. Maintenant, ces ions proviennent de ces minéraux dissous dans l'eau. Ce sont celles que nous avons observées sur les paroles du tube A et C. وما دري فهمتو دابا علاش كنهضروا على هذا. نديرو حتى حنا فيديو ديال لا فيزيك اللي كتسمع pccollege.fr. En conclusion, l'eau du robinet et l'eau minérale ne sont pas des eaux pures car elles contiennent des sels minéraux dissous. تبع عندنا la distillation. عندنا هنا la distillation. ها حنا عندنا واحد الاكسبيرينس كبير. المهم صبروا غادي نقطع. المهم الدراري السلام عليكم. دابا نلتقط في الفيديو اخرى ودابا غادي نكملو لا ديستيلاسيون.
هنا قرينا شي في l'expérience on place un mélange homogène خاصها تكون بحال دابا au salé dans l'eau dans le ballon de ce dispositif et on chauffe le mélange. L'observation, le mélange se met à bouillir et de la vapeur d'eau s'élève et passe dans le tube réfrigérant. كنفهمتو حتى شي مشروع في هاد ليماج اللي كيبان لكم قدامكم هنايا. المهم نقدر نشرحها ولا لا حتى شي معندناش بزاف الوقت. المهم شي بلو تار. Cette vapeur se refroidit brutalement en contact des parois froides du réfrigérant à eau et elle se liquéfie. Des gouttes d'eau pure se forment et tombent dans le bécher. دابا نتوما فهمتوا شنو البيشي شرحت لكم في الفيديو بريسيدون ديال السبت شرحت لكم شنو هي البيشي لقاش شي لي غوتو من تيكونوا بيور تيفورمو تيديروا واحد لا فورم ومن بعد تيطيحوا في البيشي. اصبروا حنا وصلنا لهنا. لو ديستيلا résultat فيها بحال دابا résultat de la distillation ne contient plus de sel car le sel ne s'est pas évaporé. J'ai fait bilan de la distillation. Il reste dans le ballon tous les composés solides initialement dissous dans l'eau. Le distillat, aussi appelé eau distillée, est formé d'eau quasiment pure. دابا شي لا فيزيك دايره بحال دابا نتوما في كوليج كيفاش داك اللي خصكم تقراو علامات الامتحان. الامتحان ماشي زعما كيحط لكم هاد الكتابه هكذاك. هما نتوما بعدا خصكم تحطوا السميه ديالكم الجروب ديالكم هذا ديالكم ومن بعد غتجاوبوا على الاسئله اللي غتحضر لكم شي بروف. المهم الا كان شي بروف يحضرها لكم هاد الاسئله. المهم عرفتنا واش قريت هادشي. المهم ننتقلوا في conclusion. La distillation permet de séparer les constituants d'un mélange homogène. La remarque, il existe des techniques de distillation plus complexes qui permettent de séparer des mélanges homogènes de liquides. Obtention d'eau de vie à partir du vin. الشي اللي قريتو هنايا كاينه شي اللي مكتوبين اوتر بارونتيز. هادي الفيديو اللي تقدم لكم هادشي هوموجين كالسيوم هذا la chromatographie expérience. On réalise l'expérience suivante. L'expérience suivante خصكم توركوا على البوطون ديال اليوتيوب باش تفهموا هادشي. اصلا شتا هادي. المهم on prépare une planque de chromatographie en découpant un rectangle de papier filtre puis en dessinant au crayon à papier un trait à 2 cm du bord inférieur. On dépose ensuite 3 colorants bleu يلبي. المهم bleu تكون بي vert jaune. المهم هما 3 هادو sur ce trait.
Des colorants peuvent être issus de fenêtres lavables à l'eau de la même marque ou de colorants alimentaires. مزيانة حنا فهمنا هادشي ومن بعد كاينين شي حاجة أخرين. نعم هيا بابي فيتر on dépose les colorants. هنا هي بلو هي فير هي جون باش كنعرفو اللي بلا كاينين ثلاثة فاللي مشروحة في هاد ليماج هادي و بابي فيتر كيف هكذاك كتكون هنا بلو فير جون هنا sincèrement de 2 cm là. On place la planque de chromatographie dans un verre contenant un peu d'eau salée éluant. هاد الوصفة تكون هي مثلا اليوم. تسمعنا واحد الباس لي بجوج معصطل هنايا. هنا كاين ان فيغ وهنا اللي كاين تحتنا او صالي. تسمعنا المركز بلو المركز فيغ المركز جون بلاصي هنايا. هنا لي trois colorants pour que la chromatographie puisse commencer. La plaque doit être suspendue au-dessus de la cuve et trempée dans l'eau mais sans que la ligne de dépôt et les taches de colorant ne soient au contact avec cette dernière زعما. اسمعوا في l'observation شنو عندنا جوج حوايج. L'eau embille le papier filtre du bas vers le haut en entraînant les colorants. هما les colorants bleu, vert et jaune. فهمتوا هادشي مزيان الكوليج. On observe le chromatogramme suivant. يمشوها في سميتو تما كاين لي كولورون تما كاين الزرق الاخضر ولو جون. سي ما كتفهموش دوك جوج الالوان حتى الا عجبتو لو جون مع لو بلو كيتسوا لو فير. يا كاين هادشي هي مكتوبه هنا لو فير هي هادي كولور جون معجله مع لو كولور بلو تولي لو فير. لكن اوكان سمعوني الدري لكن اوكا بروبليم حتى شي مشكل هنايا لقاش تقدروا تعجلوها وتولي فيغ. جربوها في داركم ماشي باقي تاع ملونات غير بالصباغه غتصدق لكم. المهم grâce au phénomène de capillarité, l'eau est aspirée par le papier filtré et s'élève comme le café qui s'élève dans un sucre. شي مفهوم الدراري شي مفهوم في الكوليج حتى نتوما رجعوا. On observe que les colorants ne se déplacent pas à la même vitesse. Chaque colorant possède une vitesse de migration. La tache verte s'est séparée en deux couleurs, jaune et bleu. Cela signifie que le colorant vert n'est pas pur. C'est un mélange de deux colorants bleu et jaune. Le colorant bleu ne donne qu'une tache. Cela signifie que ce colorant est pur. Le colorant jaune est pur aussi car il ne forme qu'une seule tache. La remarque, فهموها مزيان. Lorsque deux taches sont à la même hauteur, cela signifie qu'elles correspondent au même. المهم احنا ننتقل في conclusion تاع اخر شابيتر. تما la chromatographie utilisée pour séparer les différentes substances colorées présentes dans un mélange homogène. On l'utilise en général dans un but d'analyse afin de déterminer la composition d'un mélange de deux substances colorées.
ومن بعد اخر المهم هادي سافون ديال الفيديو. المهم راكم فهمتوا هادشي اللي كيشرح لكم في لافيزيك تاع بيسكولوج.fr. المهم باش تنسوا ديروا لايك لاباج فيسبوك. حنا يعني درت انا لايك، ولكن شوفوا حتى بغيتو تنجحوا مزيان، الا بغيتو نتوما كاع تنجحوا مزيان تجيبوا بون نوت، ما ننساوش ديروا داكشي اللي كيطرح لكم. المهم ديما انا كنبغي